Быйылгы тэрээһиҥҥэ алта парикмахер күн устата тура тэбинэн аҕам саастаах дьон баттахтарын буор босхо кырыйда. Биллэриини истэн чугастыы нэһилиэктэртэн кытта кэлбиттэр. Золотая корона парикмахерскай кыргыттара бу акцияҕа куруук кытталлар. Маны таһынан кинилэр көрдөһүүнү быһа гыммакка, кырдьаҕастарга, инбэлииттэргэ дьиэлэригэр эмиэ сылдьаллар. Туора күлгэ баран бэйэм дойдум кырдьаҕастарын эмиэ баран кырыйан кэллим. Саамай саастаах бу Росин Жараф Агапитович тоҕон тоҕон икки сааһым буолла диэтэ. Кини кырыттаран дэлби үөрдэ, бу бачча халтарааҥҥа саҥа хаар түспүтүгэр бу таһырдьа тахсыбат дьоҥҥо бу дьиэнэн сылдьан кырыйбытын олох холобур эдэрдэргэ диэн махталын биллэрдэ. Сыана киһитэбин. Ол иһин парикмахерскайга наһаа часто сылдьабын. Кыргыттар наһаа үчүгүйдүк үлэлииллэр. Маннык акция оҥорбуттарыгар махтал. Бу бүгүн хайын устата үүннэрбиппитин көмө курдук ылларан бэйэбитин көрүнэрбит эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Элбэх кыырыктыйбыт баттах харысхала суох кырылынна. Маныаха санаалыын чэпчээбиккэ дылы буолабыт, тупсубут көстүүлэнэбит да диэн сүргэлэрэ көтөҕүллүбүт дьон санааларын үллэһиннилэр. Сүрдээҕин диэн сэҥээрдим, сөбүлээтим, астынным. Кырдьаҕастан бараххаттар кыраттан да үөрэр буоллахпыт дии. Хандан парикмахерскай үлэт суох киһи буолла кэлэн кыртарбын наһаа үөрэ олоробун. Оннук ээ. Үчүгэй баайы. Үөрдүм аҕай. Өссө эбиэттэн киэһэ атын парикмахердар кэлиэхтэрэ. Бүгүн буоллаҕына где-то уже түөдөнтөн тахха киһи кыртаран барда сарсыарда уон чааска иннинэ кэлэн Уонтан тахха киһи уочараттаабыта уонна сыыйа-баайа бурдук кырыйан түргэн элбэх буоланнар түргэн баайа кэлдик кырыйдылар. Кырдьаҕастар алгыстара, эдэрдэр эрчимнэрэ хардарыта алтыһан тэрээһин соругун толору ситтэ. Баттах кырыйтаран эрэ буолбакка, үөрэ-көтө көрсүһэн, дуоһуйа ирэ-хоро кэпсэтэн, астынан тарҕастылар. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.